differed in the manner of magana ma atongoria kuma kundu gutiganite ni magwikinyitie mathiko-ini ma uria wari Minister William Ole Ntimama, kuria muteti ucio wa tene agathiriirio ni uria aratetagira aikari a icigo icio muno gutetera mutitu wa mau. President wa tene Daniel Moi nake akigathiriria Ntimama oiga he bata ona makinya makioyagwo guthaitira mutitu ucio no nginya maciaro monekane. Ciuria ciegie mwerekera wa uteti wa ruriri rwa Maathai ni ciumiririe, atongoria a mũng'ethanĩro makiuga riboti ya kamĩtĩ ya kũrehe ũiguithanio na kĩhoto TJRC ĩrĩ na macokio mothe na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mangĩkorwo magomeire aikari a mwena ũcio. The Truth, Justice and Reconciliation Committee ati iko kwa bunge na mutafanya wakati fulani. Report hii izungumziwe haraka iwezekanavyo. You have to prioritize it. Ama sivyo mimi leo kwa heshima ya mzee Ntimama nitasema ndwale. Atongoria a mwena ucio ona kuri roguo ni moigire king'ang'a-ini ati nio mari na mwerekera wao wa kiuteti. Kama Wamasai hatuwezi kuongojea watu wa kutoka pahali zingine kuja kutetea haki yetu. It's like there are no men in Masailand. Mzee Ntimama was one of them. Ole Ntutu is here. The other people are here. All the leaders are here. We don't need to be lectured about our rights. Na ona gutuika President Uhuru Kenyatta oigire wenda kwaria uteti mathiko-ini ni orithie mũng'ethanĩro wibange niguo makang'ethanĩra na njĩra igwete mwaka turorete. Baada ya maandamano Ntimama alienda State House. Alipotoka State House akanipiga simu. Akaniambia ati Raila usidhani mimi nimeenda Jubilee. Ndugu yangu Raila ni ndugu yangu jameni. Wewe achana na mambo ya Jubilee. Jubilee haina mikono miwili au mitatu. Sisi tuko na mkono moja, tunajua pahali tunaelekea. Nyinyi rekebisheni nyumba yenu, tukutane kwa uwanja. Wachana na nyumba yangu ya Jubilee. Kihitahitano giki kia uteti giukite oriri urugari wa kiuteti urathie na mbere na kurirembuka na ateti a miena eri magikinyira kura makiria ma 500,000 iria ire icigo-ini cia Narok na Kajiado kuria Ntimama arari na uge munene. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Macharia wa Mogo.